Batik Keluarga Siriwa Batu Langi', Tongkonan Karona Panggau Marante. Sangsiturusan sangtiangkaranna Batik Keluarga Siriwa Batu Langi', Tongkonan Karona Panggau Marante. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nenek Pangeran Siriwa Balusu. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nenek Rian Tumonga. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Joy Tumonga. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Joy Tumonga. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Mardi Rano Dulang. Sangsiturusan sangtiangkaranna Batik Nek Liku Batu Langi', To'dingen Langda. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Farel jomai Jayapura. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Naya, Papa Queen, na Papa Jesse jomai Jayapura. Sangsiturusan sangtiangkaranna Papa Vega, Karasik Rinding Batu. Sangsiturusan sangtiangkaranna Batik Nek Lalan, Surakan Tonglo. Jadi iamoto salu rara salu buku la umpasakka kalena la tianten tama te tarampakna ada'na to ma'bilang te diramme. Tabe', tasakka sadia tatama jomai ma'rombongan. Yo, ko tantu siap duka komi tu Pak Farel susi to sangame ba tu cara sangame susi to. Adi nda dua warung te waktu tallu saka ta siapa. Kore diong tibassena lamba'a tiantenna te barana. Diong tibassena rara'a tiampallenna bulan mapinda'na rau-rau. Tang tatiro rika lako, tang ta'parika matanta, tae' kapessaileta. Rampo karaengna tondok, ampu lembang nadaenanna. Bore ma'domanna tondok, lappung lewaranna to diong padang di Marante. Tang tatiro rika duka, tang ta'parika matanta. Rampo ri bambato rammang pessolona makarorrong. Useanan tampa la'bi'na sola to makaraeng na lumingka-mingka to borrong onneang to kalelean lindang to tanggana-gana. To duang tampo tasiki na tallung to domminanganna annang kalo deatanna. Ma'kundai tere alli ma'bayu salle butungan dodo tungga apina mile. To untorroi tongkonan pa'buntuan sugi unnesungi esungan dipotane te eanan. Pantaranakna patu poma'dandan pangalolloanna po'ko sielongan. Taruk bulaanna to membaliang dondang kila menggiriki tiponi padang lallili'na padang di Marante. Tuna atureangna to untorroi tongkonan pa'buntuan sugi'e, tongkonan karona panggau pa'gantiananna diong padang di Marante. Tang taissarrika tau tae' katapelelei, to diong tongkonan mendaun sugi'e, esungan mentangke eanan tongkonan ditingara tuka esungan dimantalu lang dipotau bunga. Digente' tongkonan pa'buntuan sugi sola tanete eanan. Den kabuntu tang nalaga tanete tang napennari inang tanduk tarangkana tondok, pampang layuk napangleon diong padang di Marante. Tondok laku dete'mo inde pessulunanna inde padang tuo balo inde padang ma'pallisu sugi umpotanda doti langi'i. Padang tiranda lelena lako kalelean uran kumalluntu garaganna lako to randanna langi'i. Inde padang nanai bendan berrambu apinna ada' lan te diramme. Beang-beang lelatingna kumullu-mullu rambunna napebau sama datunna. Naarrang te tu ka'pa'na tondok napanta rumbo karuanna pangleon. Tiomba'mi lammai te tangngana tondok dollok do tibulaan tasakmi lammai te ma'lipu ditaring. Tongkon duka paturupanna, unnisung duka pantarisan ma'karaengna, to tiomba padang dikarassik to dollok padang dirinding batu, to diong padang tuo balo' padang digente' rinding batunna padang ri Kesu'. Tongkon duka paturupanna unnisung duka pantarisan ma'karaengna. To tiumba diong mai padang di Langada, to dollok lopi bulaan diong mai padang mangkananai bendan sennene' patora langi' to allo ngina to kulla' pura dipelendu'. Tongkon duka paturupanna unnisung duka pantarisan ma'karaengna. To untorroi randan langi', to unnisungi lelean uran. Tiumba bamba to rammang. Dollok tama te una'na sangka'na to ma'bilang te diramme. Tongkon duka paturupanna, unnisung duka pantarisan ma'karaengna. To tiumba padang di Rano to dollok padang di Dulang. Sia io kalamba siballo barana. To dollok padang di Tumonga. Tongkon duka paturupanna, unnisung duka pantarisan ma'karaengna. To tiumba padang di Balusu. To dollok lopi bulaan damai tondok to mantatallu. La dikua tabe' te gayang ma'dandan. Siman te tarapang ma'parang-parang. Makalima'na lako angga karaengna tondok Ampu Lembang nadaenan. Tabe' tatorromo rokko siman ta unnisung parayamo lan te barung-barung dipamadatu lan te lantang dipotau la'bi. Belanna lalangngammo to ma'rapu tallang la untimang pakkan katongkonammi. La rekkemo te mai to sangkaponan ao' ussarande kairang kamadandenammi. Nadoloan sulingi-sulingi bulo, namatalalanni marakka medossoannara. Datu tongkon Saliala. Jadi malengko mi mangindan lo dapo' tu sangkiri', tabe' mipasule so, saba' la dipake. Masalahnya saya video itu barusan tidak. Abang, tapi pulang karena Konten. Maaf ya, di nomor aja. Live. Live. Oke. PKK baine. PKK. Angin muane PKK dalam. Kami melokin dia minta. PKK baine mana ya? PKK baine, guys. Halo, adik. Halo, Jayapura. Halo. Salam, salam dulu. Halo. Lagi. Halo, guys.